daoibh, a chairde! Tá mé ag dul a léamh scéal beag daoibh inniu darbh ainm Coinín Óir agus na Trí Bhéar. So bainigí sult as an scéal beag seo agus suígí siar. Fadó fadó bhí trí bhéar ann, Daidí Béar a bhí an-mhór, Mamaí Béar a bhí measartha mhór agus Babaí Béar a bhí iontach iontach beag. Bhí siad ina cónaí le chéile i dteach beag sa chill. Bhí trí chathaoir acu, cathaoir mhór ag Daidí Béar, cathaoir measartha ag Mamaí Béar agus cathaoir bheag ag Babaí Béar. Bhí trí leaba acu, bhí leaba mhór ag Daidí Béar, leaba measartha ag Mamaí Béar agus leaba bheag ag Babaí Béar. Bhí trí bhabhla acu den bhrachán. Maidin amháin bhí an brachán ró-the. Agus é ag fuarú chuaigh na trí bhéar amach sa chill. An mhaidin sin bhí duine éigin eile sa chill fosta. Cailín beag darbh ainm Coinín Óir a bhí ann. Chonaic sí teach na mbéar. Níl fhios agam cé atá ina cónaí anseo, ar sise léi féin agus isteach léi. Chonaic Coinín Óir na trí bhabhla bhracháin. Bhlais sí an brachán a bhí sa bhabhla mór, bhí siad ró-the. Bhlais sí an brachán a bhí sa bhabhla measartha, bhí sé sin te fosta. Ansin, bhlais sí an brachán a bhí sa bhabhla bheag. D'ith sé an t-iomlán uilig. Mmm, bhí sé iontach blasta. Chonaic Coinín Óir na trí chathaoir. Shuigh sí ar an chathaoir mhór, bhí sé ró-ard. Shuigh sí ar an chathaoir mheasartha agus bhí sé ró-leathan. Shuigh sí ar an chathaoir bheag Bhí sé sin go bhreá agus ansin bhris sí ina smidiríní í. Ansin chonaic Coinín Óir trí leaba. Léim sí isteach sa leaba mhór. Bhí sé ró-chruaidh. Léim sí isteach sa leaba mheasartha. Bhí sé sin ró-bheag. Bhí bhí an leaba bheag go go breá agus Roimh i bhfad bhí Coinín Óir ina chodladh go sámh. Tamall ina dhiaidh sin tháinig na trí bhéar ar ais. Bhí duine éigin ag ithe mo chuid brachán, arsa Daidí Béar. Bhí duine éigin ag ithe mo chuidse, arsa Mamaí Béar. Bhí duine éigin ag ithe mo chuidse, arsa Babaí Béar, agus níl cuid ar bith fágtha. Bhí duine éigin ina shuí ar mo chathaoir, arsa Daidí Béar. Bhí duine éigin ina shuí ar mo chathaoirse, arsa Mamaí Béar. Bhí duine éigin ina shuí ar mo chathaoirse, arsa Babaí Béar, agus tá mo chathaoir uilig briste! Á, Babaí Béar bocht! Ansin Shiúil na trí bhéar isteach sa seomra leapa. Bhí duine éigin ina chodladh i mo leaba, arsa Daidí Béar. Bhí duine éigin ina chodladh i mo leabasa, arsa Mamaí Béar. Tá duine éigin ina chodladh i mo leabasa anois, arsa Babaí Béar. Amharc! Amharc! Mhúscail Coinín Óir, d'amharc sí ar na trí bhéar. Bhí cuma míshásta orthu. Ó! Léim sí amach as an leaba agus rith sí amach as an teach. Rith sí agus rith sí. Sin é leis an scéal, a pháistí. Tá súil agam gur bhain sibh an-sult as. Slán anois! Slán!